О, Ӏаси! Салам алейкум. Ду. Ремонт еш ву хьо? Хьо лелар йон, ДМ маза воцуш иза. Торчок. Хьо лелар йон. Эй, Ӏаббалахана. Маза воцуш иза, хьо лелар йон. ХӀун ду? ХӀун ду, оз ма я, пай боч ма лела. Без ма вен, а хьо? Ма дац хьуна дара. ХӀун ю хьан, я мони, хьан ца йолуш? А, хӀун ду, ой, хьо ма ло.